Hai semuanya, kembali lagi di channel Tanda Tanya. Kedekatan para member BTS ini sudah tidak diragukan lagi, bahkan untuk melakukan kejailan satu sama lain sudah biasa. Ada satu momen ngakak di mana J-Hope merasa curiga dengan kelakuan Jin dan memergokinya. Hal tersebut berawal dari J-Hope yang mendengar suara seperti desahan pada malam hari hingga membuatnya curiga kepada Jin. J-Hope mulai berpikiran buruk dan menduga Jin membawa seseorang dan melakukan sesuatu. Pikiran buruknya itu membuat J-Hope mencari tahu apa yang Jin lakukan dan kenyataannya malah lebih ngakak. Ternyata Jin sedang melakukan vlog makanan pada saat di Amerika dan ia sedang makan makanan yang pedas hingga mengeluarkan suara desahan. Jin memang seringkali melakukan vlog Eat Jin di V-Live. Jin memang sangat random hingga merekam vlog makan pada saat tengah malam ketika semua orang tertidur. Maka dari itu Jin justru sering menimbulkan suara yang bisa membuat orang curiga terhadapnya. Hal ini tentunya membuat para ARMY yang mendengar cerita tertawa ngakak dan menjadi curiga bagaimana J-Hope bisa berpikiran seperti itu. Pikiran para ARMY jadi traveling dan berpikiran aneh-aneh juga. Namun fakta sebenarnya adalah itu sebuah suara kepedasan dari Jin. Terima kasih sudah menonton video ini. Bagaimana menurut pendapat kalian tentang momen kocak mereka ini? Jangan lupa untuk di-subscribe, like, komen, dan share ke teman-teman kalian ya. Bye!